Masyarakat kini tak perlu lagi menggunakan masker saat berada di luar ruangan. Artinya ketika berada di area terbuka, bebas masker. Termasuk ketika berkendara di luar ruangan, yang sebelumnya diwajibkan menggunakan masker. Hal itu menyusul kebijakan pemerintah yang terus melonggarkan protokol kesehatan. Kebijakan itu seiring dengan terus membaiknya kondisi pandemi COVID-19 di Indonesia. Dalam pernyataannya, Presiden Joko Widodo, Jokowi, memperbolehkan masyarakat untuk tidak menggunakan masker saat beraktivitas di luar ruangan. Pemerintah memutuskan untuk melonggarkan kebijakan pemakaian masker jika masyarakat sedang beraktivitas di luar ruangan atau di area terbuka yang tidak padat orang, maka diperbolehkan untuk tidak menggunakan masker, kata Jokowi dalam pernyataan persnya, Selasa, tanggal 17 Mei tahun 2022. Meskipun demikian, Presiden meminta agar masyarakat tetap menggunakan masker saat beraktivitas di dalam ruangan atau saat berada di transportasi publik. Namun untuk kegiatan di ruangan tertutup dan transportasi publik tetap harus menggunakan masker, ujarnya. Selain itu, Presiden menyarankan masyarakat yang sedang sakit batuk, pilek serta lansia dan kelompok masyarakat yang memiliki komorbid untuk tetap menggunakan masker saat beraktivitas.